Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 3 tarík Novembar 2023. Aijjar hóboror surhí. Turkir hókumotor boiçók Bangladecór Rohingyare modot goríbor. Arkan State-or perecani Military Council edde Mok hátiyar dóri larar halot. UN-or zimmadar toiyari Folostinor Rohingya zulumor estafa dibor. HRW-r aros Amerikanore Bormar military kompanire pabondi lagaibor halot. Australiar professor international lawyer toiyari Rohingyare modot goríbor. Bangladecór Election Commission-or dhair aros party beggúnloi boiçók goríbor halot. Japan Amerikanot toiyari Folostin Israelot sófor goríbor halot. Turkey President Recep Tayyip Erdoganor hókumotor Turkey Cooperation Coordination Agency Turkey Vice President Mister Yilmaz edde Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen loiyóna boiçókot mocora goijjé de íbar modé Bormar hókumotor zulum háiyóna toitiya Bangladecót sáhara loiyé de héndilla Rohingya refugee ókkolore Turkir hókumotor torfóttun Bangladecóre lagatar modé modot gorí héfazoti entezam loiyóna Borma dibolla buli kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti Turkir modé búsalor zoriya Bangladecór torfóttun modot goijjé de yíanor uore yó cúkuriya gán Turkir Vice President-or torfóttun adai goijjé de yían zana giyé. Muúmikka Rohingyalla buli Turkir hókumotor thíkar torfóttun hámica diyan diyana modot goríbar asé buli yó hoiyé, yían óiye de Turkey Ministry report. Myanmar Arkan State-or bútore Mok hátiyar dóijje de dhaiyé de Military Council loi larái bon gorí diyó lamba thaim foijjonto Arkanor bútore cántir halotor modé larái no tákileyó muúmikka Military Council edde Mok hátiyar dóijje de dhaiyé loi larái foida óibo de héndilla halotot dehá zar buli yó Mok siyasi dhaidor ókkole becá-becí perecani gorédde yían zana giyé. Arkan State-or bútore Mok hátiyar dóijje de dhaiyé de Eino Mahamai buli hoi nam diyóna Bormar military loi larái gorí aiyér de híbar modé becá-becí Military Council-or 90-anor uore foijjonto gáñthire kobza goijjé de íbat Mok hátiyar dóijje de dhaiyó cámil asé de yíanor fúañti na mabola yían loi muúmikka military ókkole Arkanor bútore larái gorít fare de héndilla halotot dehá zadde yíanor fúañti na muúmikka manúic ókkolottún becá-becí hána fina loi táka loiyóna muúmikka tuwánor zoriya luksán óiye de héndilla manúic ókkol aij foijjonto uzu ói no fare de yíanor fúañti dóror malo becá-becí bari aiyé de yíanor fúañti na muúmikka Arkanor bútore larái óibo de héndilla halotot dehá zar buli yó hoiyé, yían óiye de VOA report. United Nations High Commission on Human Rights Director Mister Mukibar torfóttun Bormar Rohingyare de héndilla Bosnia, Rwanda, Iraq edde Folostinor modé yó duniyar kanunor hélafor bara zulum gorí aiyér de yíanor fúañti na genocide ókkol lagatar modé Rohingyare yó Bormar bútore gorí aiccé de yíanor modé UN-or torfóttu basai lonor modé nakamiyab óiye de yíanor fúañti na Israelor torfóttun Folostinor uore yó genocide gorí aiyér de yíanor modé UN-or torfóttu honókkan fáisala loiyóna Folostin edde, Rohingyar edde, Bosniyar edde, Rwandar musolman ókkolore basai loi no fare de yíanot perecanir sáte Mister Mukibar torfóttun muúmikka UN-or hamottú estafa di zaibo buli yó Jinebar boiçókor modé siçí foóñsaiye de yían zana giyé. Ehónor thaimor modé Israelor torfóttun larái bon no gorí becá-becí zulum ókkol gorí aiyér de yíanor modé UN-or torfóttun honó ekkán power nái buli yó Mister Mukibar torfóttun fura duniyaire icára gorí hoiyé de yían zana giyé. Yián óiye de Indonesiar report. Myanmar Military Councilor torfóttun tel edde kudurotir gasor thiañ loiyóna bosóror bútore US dollar 1 biliyonor uore foijjonto thiañ ól faida hásil goríyóna Mogi kompanir thiañ íin loi Bormar bútore becá-becí hátiyar edde saman ókkol kiniyóna decóttar uore zulum edde jenosaid ókkol gorí aiyé dé héndilla uggúa Mogi hoóde íba hátiyar bóliyó HRW, Human Rights Watch or zimmadar torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna Amerika, Kanada, Briticor torfóttun mumikká Mogi kompanir uore furafuri fabondi lagaiyóna bisnes gorédde híinoré joldi bon goríbolla de Amerikanor torfóttu Mogi kompani loiyóna militari ókkole faida hásil gorí thiañ íin loi decóttare zulum gorí aiyér bóliyó statementor modé elan goijjé dé híyanor fúañti mumikká Mogi kompani loiyóna héndilla baár decór kompani ókkolor taalukot raké dé híinoré mana goríbolla bóli elan goríleyó mumikká Mogi kompanir telor thiañ zoriya hátiyar ókkol becá-becí kini aiyér bóliyó hoiyé. Yián óiye dé HRW riport. Australiyar hókumotor sport social officer Mister Foster Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé dé íbat Rohingya ókkol hána fina loi táka loiyóna becá-becí mockilor hálotor modé mukabela gorá foredde mumikká Rohingyar uore diyan di modot gorí zaibolla bóli duniyare Mister Foster torfóttun aros goijjé dé yián zana giyé. Héndilla international human rights lawyer Mrs Piya torfóttuyó Rohingya ókkol jenosaidottu basi asé dé ítarar uore sóiyi bisaroré faibolla bóli international loi miliyóna mumikká Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla bóli kucícot táki zaibo bóliyó Mrs Piya torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé international riport. Bangladecor bútore national election razar prime minister vote gorédde hálot loiyóna mumikká Bangladecor bútore cántir torof vote gorí zaibolla bóli Amerikar president Joe Biden edde European Union edde UN or chief Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Stephen Dujarric ore Bangladecor hókumotore aros goijjé dé híyanor fúañti honó kún hórabi zulum nogorí decóitta ókkole cántir torof vote di faribólla aros goijjé. Ehónor thaimor modé Bangladecor election commissionor chief Mister Kazi Awalor torfóttun Bangladecor bútore party asé dé BNP, Bangladesh National Partyr zimmadar chairman Begum Khaleda Zia edde Awami League Bangladesh ehónor thaimor modé hókumot gorí aiyé dé PM Sheikh Hasinar hókumotor party dé oinno aró siyasi party ókkol loi mumikká aiyé dé November 4 taríkot boithókot mocora gorí zaibar asé bóliyó election commissionor zimmadar Kazi dé election commissionor secretary Jahangir Alomor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Dhakar riport. Japan Prime Minister Kishidar hókumotor noiya Foreign Minister Mrs Kamikawa torfóttun mumikká Folostinor mablare hól goríbolla tinnán decót sófor goríbo dé, ér bútore Israel, Jordan, Folostinor modiyó sófor goríbo dé híyanor fúañti Folostinor President Mahmud Abbas edde Israelor Prime Minister Netanyahu dé Jordanor Bacá Abdullah loiyó mocora goríbo dé híyanor fúañti Amerikanor President Joe Bidenor torfóttiyó mumikká Jordan edde Israelot sófor goríbo dé híyanor fúañti mumikká Hamas, Folostin, Israel, Gazar bútore hámla ókkol gorédde híinoré rukíbolla bóli mumikká Japanor torfóttun G7 or sóddar hísafe zimma loiyóna boiçókot mocora goríbo dé íbar modé Folostin edde Israelor bútore soledde mablare cántir torof hól gorí larái gorédde híinoré bon goríbolla bóli Japanor torfóttu kucícot tákibo bóliyó noiya Foreign Minister torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor mazé Israilor torfóttun lagatar mazé Folostinor Gazar mazé hámla ókkol gorí aiyé dé yíanor uore duniyar kanunor hélaf bara zulum ór buli yó insaniyotor hókor dháke dé UN or dháke ókkole yó beca beci ferecani gorér. Yían óiye dé Japan US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.